Sabo, baba. Jotono phung kaham tei phira salam suku kaisa kwtal video o nog jotono no ani YouTube channel o. Oro khe tabuk sakla bwsa bujagwi tongo bini pi bai. Ngo bujagwi tongo. Tabuk si thuma bwsa o baba. Bwsa kha ba abono. Bami tei aswk tong manta. Phungo bwsa manto ang saton bwsa tini bwsai sakla bwsa chamri manang hato rok subai ri chum rok sui pai si kothok phone jerai tongkha video rok kisa edit khai tongkha. Tabuk bwsa kha ba bami na khai phataro twlai kho mwkhang rok suriya kho. Phataro twlangwi mwkhang rok surinai ang. Ama khai mai songwi paikha, mui bo monani nai tongkha. Sabon brush abo baba saboni. Nini boya. Baba. Nini brush da bo. Pi tam khaina nai. Nini brush bai tam khaina nai pi. Mai to. Ar tungphla mani to aswk khe tungphla o sana ni moto nya. Salo hwnkhe pakok sirokwi ma tong. Aswk khe tungphla bisna o to tusok tong, tusok pura hokur tulung tulung o huri tong mani. Ar sakla bwsani mono han. Sal sajong yasko phanangwi bahan kugri. Takhe. Tamo khe dago se. Oi, amma phaikha bwla chla baba. Amma phaikha bwla chla. Mwnwi tu. Bini nana no hwnwi mwnwi tong tu nani. Amma makhang somwi tongo. Baba. Tangwi makhang som hin sung. Tangwi makhang kosom. Mwnwiya, ama mwnwiya. Bobo mwkhang somkha, nwng mwkhang somwi tongo hino. Tak se mwnwi rw. Ama chunu da koi de. Ida. Kuchulu, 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 kuchulu. Kuchung khe di teman da koi. Kuchung khe di teman da koi. Nini ang ko sompur ogo rukung kormani a mosla. Birani sompur ogo tabuk da. Birani bukur chamala. Dara khe sokpai si tongkha gari twi bongno twlangnani. Borok khe mai chaya khoba tabuk nang bai baksa mairok chaya khonwi oko nogo thangwi tong. Sakla baba. Tungmani, tungmani, aswk khe sanani moto ya. Borok thang paikha, borok thang paikha khe oro sakla tei kisa rok tongkha. Abono ulo khe ama sakla mairok charikha, hai sini khe ang oro no kisa bus khai paikha. Miya je risum subai mani ran baikha, abo joto oro nogo si, o nogo si thepjak, abo no joto thep baikha. Ar dibo jora o chini borok phaina nai tongo dol kaisa. Phainai ba ma songano. Abono takai sakla bwsani bagwi dud muthungwi tongo, dud twi kalang phaikha nana. Fridge o twi rok dai rwkha, bono tak mobile o carton thepai kalangwi thangnai, ayang ama mairang hato sui tong, aborokno kisa nogo twi thamok bai gana. Oh, tamo jani aswk tungkha, tamo jani aswk tungkha, sai maliya, temperature 41 wngjak. Aswk khe tungkhai salnwi saltham no. O baba, tamo tong, ukul. Uko nahan dan baba naithok. O, kaiba ma, kaiba, kaiba baba no, kaiba baba, tang kap ba nung, tang kap ba. Pone ekta tami tongo, sakla bwsano twi tukurwi chari uko. Tabuk si thuo, tokho nugwi muthungna nai tongmani. Ar chini nogo khe borok rok sokbaimani gonta kaisa saka kakha. Ang nono phunugwi maya kho aswk khe busy wngmani bagwi. Pi kotor songkha, Mister Singh pi gan pisi sasuri songta. Pisi sasuri kotor, bwsla bahamjwk bwswkno talangwi Udaipur o thangmani manthani. Borok Udaipur o thangwi se mwtai rok yakhonwi phaikha. Sarai goton sokpai tongkha chini nogo. Ar jokhe taphano songbai laiya. Hangi tongkha, pi kotor. Piyai khe phaiya, piyai sori hamtiya bwla, hwnkhe dara chikon, bachi chikon, hwnkhe borokni bwsajwk. Tei o bachini bini nana, hwnkhe bongni nogo kam khainaijwk. Driver khoroksa ta. Hwnkhe dara bai, driver hwnkhe ayang o babu thumani nogo, driver sorok ganani o, tei rok hwnkhe ama thumani room o. Ama khai songwi tongo, mai songkha, dal songkha, hwnkhe phung aini murkhondo rok tongo, tabuk mangso songna nai tongo, ang khe yang sakla bwsano twino paile. Bo thuka ba tha, tak bono mokholwi akonwi kisa mairok rok tikhlai tongana, bono mairok chana glass khe tikhlaikha, thanda twi khanika, Sprite 2 liter bottle kaisa tongmani, abo joto borok kwbang bwla, jotono bagwi nanglaikha, tormos thaika tukha, abo tani jotono chalai paikha, ang bo chakha, o bisingo nono kunu phano phunugwi manliya. Ogo, pi kotor. Phatwi chai tongo. Aro tormos chamani bukur rok hani. O, mangso sonani bagwi mosla ready khaimani rok. Ama songwi tongo yang. O, mai wngya kho. Mai kotogwi tongo. Mangso khe sombar di paikha. Twi bottle nai nakha, twi dagana kisa fridge o. Mui bwtwi ri kalangwi marang hantorok suya khoni yang jotono. Thukulubwi rikha norok ta ani ganti nokni uluk nukya kho, puk phunukjakya kho, Choitro masi nok bukhrai phuru. Okoi phatani table no twi haikha. Gas nokhor tokha gola Thaisa se narwgo tei thaisa ang phataro rek kwchak bai thangwi rek kwchak khibi rek kwkhwrang simi narwgwi rwkha. Hwnkhe meski saka rogo kuno tongliya pura clean khe tonkha o boyam rok. Dutri moila wng karo ton aro tonwi rwkha naidi. Ama khe twi tono thaka bono mai chana nang hino. Ar ayang ri phungai sita rang rimani roi gana na 7:15 rogo nang swi paikha na. Rongjoli tongbai nai aswk khe satung tongwi tong. Tabuk aro bachwi khe bwsajwkno mai charwi tongo, sakla bwsano muthwi sona thangmani, sakla bwsa si sijaka, sijaka hwnkhe bini nana bono latrine rok khairwi rwkha, latrine khainani bagwi sijaka ta, kisani bagwi tangwi thuba. Mo wngkha bachwi songni chwrai nainai, bo aro tongo, bachwi khe oro charwi tongo, aro mo wngkha bachwini nana, bwsajwkno charwi tongo bachwi khe, dara song hwnkhe o nogo sorok gana nogo. Thusi tongkha na dara khe, aro mo hwnkhe tonto da babo o nokno poriskar khairwi tongo borokno rw. Sakla bwsa tai thusi thuliya. Nahani dusto bwra twi tugui phaina phaimale haino hai thuya. Mane hanto rok subai akoni waisano twi tugui haikhe sudu sakla bwsani dudni dek simi suna tongo. Ama khe twi tugui paikha bongno mai rok rwnai hinwi. Borok khe tabuk oro mai chai tongo. Ama bongno mai mui bogwi chai tongo. Mai chai tonglaio jotono bachwi. Pi ama khe oro aswk mai mui bogwi chari tonwi, mo hwnkhe bong driver, mo hwnkhe bong aro chwrai nainai. Mai rok chai bwchaui jerelaio, tabuk kosto se ramlaikha. I satungo hinwi ang khe ang tei thangliya ani soda sudi chathai aba. Aro sakla bwsano bamwi najak ang khe oro. Borok khe ayang gate ni baire gari tonjak bwla, jotono aste aste himwi thanglai tongo. Gari kanani bagwi ama o pino nomwi agwi twlangwi thangwi tongo. Mister Singh bo okhorkha wngkha tabuk gari phirogwi thana nai tongo. Borok okhor bai khe bo tabuk okhorkha ta. Sanja wngkha ama tabuk satrai songnai saklano oro mokholwi rwkha berai hai lekha sarik jorani thangwi aro ko tini o pisong phaimani misti kwlangkha ama nwng kaisa chakha na. Misti. Ama kaisa chakha, ang kaisa chakha tabuk ko. Tong. Ar mwtai posor oro ri kwlangmani ang khe chaya kho. Olo cha on tabuk sana jora kaisa misti chai nagana. Gulab jamun. Baba nwng chana da chakala, nwng chana da. Mamam chana da. Satrai sana pura thik time wng tongo. Sanja jorani jatha phaikha chini nogo. Sakla bwsano khe suklai paikha tabuk khe o kono hani yago glass najak amano twi porarwi tongo amoni bohok hamya. Ani kok naya. Ang nono saka twi pora nungdi, o nana thani phano thangwi twi nung pora nungdi hinwi. Hasina. Phungai phaising khe kaham o, sari phaising khe ama bohok tum tum ongwi, bohok haino tumphla mani hai khe tumphlai tongo, bohok sayeng ongo, latrine muchungma hai ongo. Sari gokhono hai, phungai phaising khe kaham. Salta. Ha? Ama khe ang sakla bwsano nok bisingo chari tongo, ang khe ang phatar aswk twi twi. Amul lassi nungwi tongo, babu tei haimani, oko lassi tukha duita, thanda tuo kaisa chicken. 20 taka dam. Abono hwnkhe ama nukha ta. Ar miya Sonibar ni tongmani bwla bosor puila chini mela wngya diba, hwnkhe mela o thangmani bwla horo. Abo Kalibari o gana o Simala bo tongo. O Kalibari gana o je borokni jaga tongmani pot thwimani, bono borokni jaga se sok o chini parani. Simala bo tongmani ba abono sakla bwsa nobo nangwi phaikha. Miya horo bo 2ta jora bini nana thani tongmani. Wngkha sepra chai bwsao mukhum kheno kabo mutri phaijak sui tongkha tini sabung khe bo thusi thaliya. Hwnkhe je nukmani jotho suklaimani sudo waisa simi siyailiya. Ama bo hayungmani amani khe kotek ban ama bo mokol nangwi phaikha ta. Tho nugwi nagana thanda thanda khai. Bachwi sakla bwsano kwrwhani khorgos bwsa kalangwi thang mator bari thangmani pai twi hai pink colour. O chwraini bai khe red colour paikha ta daran bwsajwkni bagwi. Saklani bai khe pink colour pai twi hai. Khorgos bwsa. Babano chari latrine bithi rok khaniwi hagis kandi ri rwkha. Bo mutri phaijagwi tongkha salo thwiyani bagwi. 8:47 tamwi tongo tabuk. Ang yang thutai rokno kisa bukhrai paigana. Thutai bukhrai thutai khai painai. Bo thukhe mokol sinai. Tungphlamani tungphlamani. Phatani phan sarok laijak borok. Baba logi logi ukcha thwi bwsai nakhana mokol kwchak kwchak. Sakla bwsa thuka hai khe bono mokholka. Mokhol kotokhon por khe sisai kabukha. Teisa kirijakma hai khe tabuk tamwi tongo 10ta. Sisai naimanle amo thwi tongkha babu takani sokpaiya kho. Bising sokpaiya der nai. Amo no sochai tabuk bo. Amo bengo tak mai chana achuk laikha. Mai se pailai grana. A baja mo hwnkhe miyani a fridge o dai tongma abo phungai ama baja khaimani. Oro khe o tok bahan. Diboro songmani dail. Ano takhari o khe murkhono songmani tei kwrwi kha. Mister Singh bai mai khuri paikha. Amo mai se tongo hwnkhe tabuk Mister Singh babun bai khoksa gana khoksai. Ang naisa sinai mangso. Mai sisa bai maliya, ukon hani sakla bwsano phai babi ma nakha, siri kabui. Ya tai tamo arang oro kok saya wngwi tongo. Ang kok sake bo sisa wanani. Ama khai ang mai sai tongkho, chabaiya kho ang khe bwsai phaikha. Tai khe tho tini bagwi e vlog aswkno. Khwna tei kaisa kwtal video twi norok bai malaiya no.